lari pulo sapi ni. Mobil dak katek. Hari lah sore. Rugi. Balek modal di bau tai sapi ni bae ni. Dari 10 juta jadi 8 juta. Mobil dak katek, pesanan lah datang. Lah sore, belum ado penumpang ini dah. Kemano ni? Mak mano anak bini nak makan ini dah. Jalan ke be kalu be. Ado tarikan, ado rezeki. Ah, ya Allah, mintalah ado rezeki hari ini. Ai, dah lah sore hari. Kagek wong dak jadi ngambek. Tai sapi makin pekat ini. Mang! Hei! Mang! Nah, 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 ado yang manggil, alhamdulillah. Hei! Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Mang, Mang! Mang! Ya, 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 tunggu, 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 tunggu. Nah, lokak ini caknyo. Mang! Ngapa? Nah. Make mobil? Iyo, bawa ke sapi nah. Oh, bawa ke sapi tu? Iyo. Di ke mano? Palembang. Palembang? Heeh. Di mano Palembang? Pasar Kuto. Pasar Kuto. Pasar Kuto, jadi. Ah. Habis maghrib ini jangan dak sampe, ekspres. Minta ekspres habis maghrib? Iyo. Oi, pacak. Repot wong yang men dak sampe. Jadi, jadi. Pacak nian tapi. Duo ikok kan? Iyo, yang ini lah. Ini sikok, sikok itu. Iyo, iyo, iyo. Ya? Jadi, jadi, jadi. Ya? Juta lah. Bener, Mang. Lah, sapi duo ikok. Sapi tu besak galo, Dek. Ai, dah naik angkot 2000. Yoi, Dek, angkot 2000 jangan samo ke ini ni. Nak cepat gawe ni, kilat galo. Ade nak minta ekspres. Sapi duo ikok, nak sampe sebelum maghrib. Ya jadilah sejuta. 200. Dah, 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 dah. Tigo squad. Cak ini nian kamu ni. 200 lah. Dah, dah, dah. Jadilah. Tigo squad. Mahal, Mang. Jadi 300. Ya sudah, daripada tarik ya. Ha. Naiklah sapi dulu. Mang, dosa buka. Kalu ditutup ini, mano sapi nak naik? Itulah masalahnyo. Sapi nak duduk depan. Sapi? Nak duduk depan dia. Sapi nak duduk depan? Iya. Sapi itu nak duduk depan? Heeh. Kau suruh sapi tu nyupir be, biar aku duduk belakang, eh.